Kardon pini nalitumangno Ladakh West Karbin Long District Press Club pen Maika ni nangkok alam the bangke la puano ningduk pik chenanam athema ingdeng phokebra trok laso National Press Day arni katalon lake Karbin Long District Press Club alang tum tahap adak isan tu palon lo lapen pu West Karbin Long District Press Club ahin same ninga rong kachi hok lapen aman kachi pipen sidil tum ingdeng phokebra trok laso National Press Day palon pondo laso long nilitum la social media long mate electronic media long ta dil tum chethek long lo KC ahin pen stame Dr. Akhai Dr. Tuliram Ronghang pen ke chenglok MP MLA sona thaksi kapre gazetted officer tum sitame Ladakh National Press Day katalon long nang chitong dun lo lapen so thaksi senior reporter mande keklem barim nai abang photum pan same karcho ajai mexita nil tumahin pen denglo lapen so thaksi extraordinary latum project a ot lapen architect akire doctorate laso ki una tuma pan same West Karbin long ke niltum aman chipi ponlo katu kabe bang phot trok atuma pan niltum amana peng pipolo West Karbin Long District along Deputy Commissioner Akihai P Krishna Borua mastame aninga rong pense lasonong a certificate lapen memento sitame pipolo lapen District Press Club of Karbin Long po alang tum stame nilitum YouTube channel pen sitame theklong lo lapen through social media sitame nilitum theklong lo dak kapalon mesen anong a kachipi pherangki ke klebang phutum phan aman kipi nilitum theklong lo sitame ningduk pik alaba bangke lahano lakha kreni huluni MSC constituency along inut EM KAC long EM ke chodong abang phu kangbura kiling alangli kangri kangkrang pen media atuma phan kang check lapen terrorist pumate arlua song a ota dur si media tum ke claim pose alangli karbok lason pedulo lapen lasolong ke ther ke hapta do lang enjoy nang pipe putado jo lason lam kanglit langkon care la hai alangli ang hopen ke bar abang ke nilitum ning dupik lasi alangli phan ke condemn lo dak West Karbin Long District Press Club pen bangke kangbra killing ason thot abang phu bangke EM ke chu dun puke akihai Dr. Tuliram Ronghang amorjat sike jorlo lapen Karbin Long Autonomous Council atima phanamasi amorjat jor dedlo alangli ko ana ki chok lake ratang no piyo pen klang pon bom po alangli ko ana ke thek ko ana ka chini ko an se english ke thek ko an se qualification alangli ke do lake mo sadak alangli puthak bangke tarli pon bom si mo ratang no pe klang pon po tim pen amasi nilitum alangli puthak tarli damji lasi alangli sona oda dur rakhai no alangli son kidam tang council aso general election along alangli rat pen a favor koson pen le alangli che pehai dalo alangli council along ka che phaim phu dun mate ang hoi ke long dun EMR pu deng de frang o taking po semi ke deng polong lake vosik acheklo ni phai inkoi nikan suri ni reng korai ni si alangli semi deng dun lo alangli semi ke deng dun a ot adul luma piniani rat tuma long alangli lason alam kangli kang ther lapen media tuma anaman ke do la Indian constitution long stami four pillar posel nirtuma phan hoglo tangte alangli non media claimang photuma phan ko ano de birta kapacheta ko ano de arong atok ano duwa tuwar dulong kabe
rada kaningri kisu kyuni along pen ke chenglok ka homri dam pen news ke tok ka peklang pen ake hai doctor tuliram ronghang sitame akirap pidonlo la pen ke dam tang covid 19 ho sitame media through media pen se penang on atum ke angtan ka chongda dam tu bastame apor penang ji pulotang te nangli cm nangli em ke manji si nangli ot amasia velo nangli hem nang kilut ajong si apora te nang jibi ko ploten nangli ke dc le man rohoi dak em atum ke kedam tang nili tum ke theglong antala son oda dur theglong le na la sinangli la an lam kang sak pen nangli kipu la pen media atum aphan nangli kachidan khut la ke na pen 99% atum ke nilitum aphan support ave po la ke nali phan ke thanji bang ke media tum aphan ke mate pherang ke klembang phutum bang ke political pen nali tum party binang ne media mate pherang ke klembang phutum ke neutral piniarni abang ke social ala organization tuma news atopo pinaparni abang ke bjp news atopo pinaparni ke aps news atopo la pen pinabdi ke bang ke ASDC, CPML, postame, kapre kampang asong, lapen DC along, kopipia program si kedeng masitame, media tumang bake peklang po. Media pulutang te lake nangli pipi, nangli hukumang bong ateng si, nangli lama teng si, nang kitop, nang kidu nang ji, nang kapeklang verji puke lake arona masi ave. Lake nangli phan pini nang pachini daklo, lapen nangli phan nang than daklo, lapen nangli ot nangli dur, nang donyo se akachela rabe pulutang te nangli phan ke munit hisab amasi munit atum nang bi bedat po. Nangli lam klar chipilo nilitum theglong lo. Laso lam klar ka chipi ke nilitum ningkang sam thang natawe. Nangli akit chok pason nangli ka chipi binang jia son nangli ke thek thang natawe. Aposi nangli phan ke condemn lo. Nangli son abang phu ke council along mate karbiang long autonomous council interset halas long pas ordun ri lasinali phan la hano ke jong lasinon nilitum ka che theglong abang ke ake hai doctor tuliram nohang karbiang long autonomous council ka charipon alangli ke flag pasona ve lapen media tuma fans tame alangli thek an un an ke rablo Mani so that positame alangli tangka sita pathailo isi sita langlo media tong phan akiduk akisung alangli thekan rablo lapen akhai doctor tuliram ronghang abastame media tuma phan anong e amasta pilo stangte nang lasoda oda dur nang lidong doluma nangli kachini dam doluma media atuma phan nangli akirap nangli chini luma la nangli thek long luma nangli la ana capacity luma nangli media tupan kacetan khut nangli aketek nangli akere media tum an so se bulatang te nangli le media nang claim non nangli le ko an ma ke claim yak son an nili tuma phan japonon sitame nangli phana oda dur son non nang ke tek long non nang kar jilo ma ke nangli ke dak rong along kangbra chutame ba rong along kopine pu nangli deng tabe sitame council along kang emr pu kang ni pen nangli la hai alam kan ye ke nilitum kitiata nang dengon la pen ali phan pin remlo la pen akhai doctor tuliram ronghang karbiang long tulmas kachari alangli aphan ka chuniri ji kenang sot abangke non alangli kangbura killing aphan particular kangbura killing aphan ar pu pen pisunang ji puse nili West Karbiang District Press Club amai phu pen nali phan chuniri lo lapen anali phan la so ar pu pen pisun se tik bangke lapen ahop pet aning aklong pen aning kachiro ya bet tik bangke nili tumke ington te alali putake lapen alali phan so kiri katarlip lapen alali putak news ke klang along ke mo aphi abangke Karbiang Autonomous Council atima phanstame ropon clock ta hai lasi lasona oda dura bang phu phanke non penamasi nalitum decision and pen alali phan ar pu pen pisuna ji pose nilitum hin pen chuniri lo to si ka chuniri thuji bang ka lano no la West Karbiang Long District Press Club kapar lo Press Club krethom lo
lasila press club create thom atum si tame kang bura killing alangli media pan ke attack dut lake karbiang long a media posipo sab karbiang long lapen west karbiang long postame karbi tum sai se lapen non het jong se district ke thaklang lapen karbiang long pulatang te lake nilitum phanta nang ke jong nilitum phanta ning asot top it ason si nang man lo posi ala kangbra killing aphan non a press club tin atum sitame press meet kachipi along alang li phuthak abangke mane pin rem nangji lapen ake hai doctor tuli ram rong hang alang li phan ar pu pen pisun tuk te tik abangke kachisong ing to nang de personally hin pen pini pangdak ponlo lapen isi chuniri ji bangke non Karbiang Long District Press Club of Karbiang Long put DPCKA alang tum sitame alang li phuthak abangke sodat sai kedeng sikeme personally hin pen chuniri lo alang tum kopisi sai deng pone nilitum non amat ke lam the klardak long lela postame media fan ini inut baini fan ke tek along pina parni abang kobat fan sike tek ji ma nilitum thana ta chi ne lasila so phuthak abangke kaching wai kapahem sopen bupang kalidet si publicly condemn nangji lapen alangli sitame dia kacuhang abangke king set aning aklong pen abang nangji ingtang ur pen bang kalidet nangji pusi pini laso press meet pen nang lutu bapan puthot pachini thulo